service-de Isolna on·kangani somoi. Uni gimin maikana, it is, English-o agana, it is a time of commitment, ne? Uni gimin Isolna on·kangani somoi. Pangnan gisik ra·bo bonfire service-o chrokgen. An·ching ga·suentangoba chrokbebegen, ne? Indiba iani miksonganiko an·ching uibo. Iani miksonganide, it is a time of commitment. Isolna on·kangani somoi. Bonfire service-de Isolna on·kangani somoi. Gisik ra·genokma ambinoba? Ra·genok. Gisik ra·genma? Ra·gen. De, ia chibakni jrip dongchenggone gisik ra·genma? De, nambejok. Mai dakgipana bonfire service-ara? Isolna on·kangani somoi namo. Gisik ra·genma? Mai achim bonfire service-ara? De, nambejok ne, uni gimin pangnan gisik ra·bo ia January-ni da·alara 3 tarik ne. January 3, 2023. Ia bilsio an·ching bonfire service-ko ong·atenga, ia nitobegipa biapo chinga ianona sokbaengon namen kusi ong·bea. Namgipa biap ong·a. Uni gimin mikkang bilsiba man·ode, gipin dakgipa program-rangkoba ianoba ong·atna man·gen. An·ching mikkangchi jako de·angna gita man·gen. Uni gimin pangnan gisik ra·bo bonfire service-de Isolna on·kangani somoi. Uni gimin mai dakako on·kanggenna? Uni gimin hai an·ching gisik ra·na. Ia somoiara anga English-chi aganchengna skaengjok, uni ja·mano A·chikkuchi anga agangen ne. It is a time of commitment to renew or refresh our lives, ne? Number 1-de maikana, renew and refresh our lives. An·chingni janggiko maikana, gital dake. Jedakode ia gital bilsio re·chakatna man·gen, uni gimin gital dake janggi tangna on·kangani somoina ne. Gital janggi tanganiko tangna on·kangani. Number 1-de. Ma·siama? It is a time of commitment, ia Isolna on·kangani somoi. An·chingara jedakode gital janggi tanganiko tangna man·gen. 2022 anga aiao kakket ong·na man·jajok. Aiao, 2022-ode angade name janggi tangna jotton ka·achim indiba man·jajok. Aiao, angade name janggi tangjok 2022-ode. Aiao, angade giljaba namen gisiko nange re·jok. Saobarangde aganna man·naba gnang. Saobarangde aiao, angade name re·atjajok. Angade giljan re·srangjajok, gisep gisepsan re·aia, gisep gisepsan Isolko angade gisik ra·aijok, basakobade angade Isolkon gualsrangjok. Haida nang·ni janggi tangani indakgiparang ong·engna. Changsaba Isolni kattakon angade dangtapsrangjajok mija bilside, da·alo haida nang·ni janggi tanganio da·alo niatna gita man·gen. Knaengama gimikan? Knama hai rake aganna? Knamo. Uni giminsa bonfire service-de an·tangtangni janggi tanganiko nipilate, Isolna gital janggi tangna on·kangani somoina ne. Skanggipara maichim, an·tangtangni janggiko gital janggi tangna on·kangani namo. Hai, aganatnama gimikan? Gital janggi tanganiko tangna on·kangani. Na·simangara ia bilsio name janggi tangna sika ine Isolna on·kangna sikama sikja? Name janggi tangna sikama gimikan? Name janggi tangna sika gimikan ne. Angaba name janggi tangna sika, na·aba name janggi tangna sika. Gimikan name janggi tangna sika ne. Indiba Paul agana, jekon dakna sikjana namjani uian ukon an·chingde ta·rake dakbatana ne. Namakode dakna sikana indiba namakode daknade namen ru·utana. Indiba da·alo an·chingna ia namgipa somoi. Jedakode an·chingna gital janggi tangna man·gen. Mija bilsio anga Isoloni chel·e janggi tangoba anga ia bilside nambate janggi tanggen. Isolni sepango janggi tanggen. Gisik ra·ama? Gisik ra·genma? Ambino re·bataimingna sing·oba gisik ra·genba mo? Hai, gnigipa point-ko an·ching nirokni, gittamgipa point-ode matchotaigenok. Gnigipa point-ara, It is a time of commitment to change our wrong plan or wrong choice, no? Chong·motan, ia somoiara Isolna indake on·kanganina to change our wrong focus or wrong choice ine agana ne. Ia bilsina an·ching je namgija miksongsoanirang maibakai donga ong·ode, ba maikoba an·ching okgija dake basee man·aha ong·ode, ba namgijako dakna basee man·aha ong·ode, uako change ka·ani somoina ne, dingtangatani. Ma·sigenma? Na maiba namgija miksongani ba maiba namgija nang·ni basee man·gimin ong·ani donggenchim ong·ode, uko change ka·ani somoi. Iade namja, anga iako dakode namjawa. Knaengama gimikan? Knaengama? De, matchotaigen ong·ne, jajrengnabe. Uni gimin gnigipa point-de, aiao, angade ong·gijako dakman·jok. Angade ong·gijako basee man·jok. Uni gimin angade change ka·na nanggen. Dingtangatna nanggen. Isolni plan-ara indakesa. Uni gimin nang·ni janggi tanganio na·a haida basakoba ong·gijako basee man·aba donga. Indiba iako change ka·anina. Na maiba namgijako dakman·aha ong·naba gnang. Indiba aha, anga iakode daktaijawaha ine dingtangatanina mo, Isolna on·kangani. Gisik ra·genma? Baitaming ong·ahachim? Minggni ong·aha ne. Da·o gittamgipa aro last-gipa. Gittamgipa aro last-gipara maikana, it is a time of commitment. Ia somoiara Isolna on·kangani somoina. To share God's love to someone. Uni gimin ia somoiara ian dake on·kanganina, jedakode anga Isolni ka·saaniko anga sana ba saksana ia bilsiode agangen. Ba sanaba maiba namgniko dakgen, ba sanaba maiba patianiko ra·bagen. To be a blessing to someone. Sanaba anga patiani ja·ku ong·gen. Chong·motan anga sanaba help ka·gen. Anga bebe ra·gipa ong·emingna, anga dilgipa ong·emingna, anga saksa nokdangni mande ong·emingna sanaba maiba namaniko dakgen ine Isolna on·kanganina. Gisik ra·genma? Minggittamko an·ching niataha. Skanggipade, to renew our lives. An·chingni janggi tanganiko gital janggi tangna on·kangani. Gnigipade an·ching niataha, an·chingni ong·gija chanchisamaanirang ba an·chingni basegiminrang, namgijako basegiminrang donggenchim ong·ode, namgijako dakman·gimin ong·ode, ian somoina angade iako dakjawa. Angade gital janggi tangna ba dingtangatna nanggen. Aro gittamgipara anga ia bilside angni janggi tanganio sanaba Isolni ka·saaniko on·gen, ba sanaba patianiko on·gen. Uni gimin Sastro agana, baita Sastroni bakko poraiachim? So gisik ra·a? Mati odhai 5 pod 16, namen ga·suane, knabone. Uandake manderangni mikkango na·simangni seng·a teng·suchina. Da·alo an·ching wa·al so·gen, ian dal·gipa biapo wa·al so·gen. Ua chel·achiniba wa·alko nikatgen. Knaengama, gimikan? Andalgipao an·ching wa·al da·o so·gen, an·chingni dilgiparang. Jechiniba nikatgen, seng·aniko on·gen, teng·aniko on·gen. Aro an·chingna da·o simiting somoio dingbomanikoba on·gen. Uni gimin maikana aganenga, manderangni mikkango na·simangni seng·a teng·suchina. Hai jinman mingnamo. Manderangni mikkango na·simangni seng·a teng·suchina. Maikai uamang na·simangni nama kamko nike na·simangni salgio donggipa Pako rasong chaatna man·gen. Na·simangni seng·ara teng·suchina, manderangan nikataigena seng·anikode. Uni gimin manderangna teng·suchinana. Aiao, bini kamde ine aganemingna Isolko mitelna sikgen. Knama? Ma·siama gimikan? Ian Isolara an·ching uniko nikna sikenga. Na·simangni seng·ara manderangni gisepo teng·suchina. Jerakode manderangara na·simangni nama kamko nikgen, Isolkosa mitelna sikgen. Da·alo anga.